Sar kaj žanas si ružne teoriji katar aven e Rom, naj sako Rom po jekh kindo kana avel kaj kado pušipe. Amenca si po telefono akana ko Marijan Kirpači kaj si les kritika pa kado internacionalno romano konferanco kaj vazden opre ke naklas 1000 berš te sar e Rom mukle e Indija. O Marijan Kirpači si jekh anda but Rom savo kerel studiji pe kado katar aven e Rom. Savi si čiri kritika pe kado kidipe so inkren e Rom ande Indija? Mure čači kritika avelas kă le Romengă nas thodino anglal sea so ramosardea pe ande istoria la europeaki pala lende. Či o angluno ramomos, ramosardimos pala e romani čhib, sas kerdino pala sar savore žanas ka 1547, o Andrew Bourne, Bourne kaj sas ko englezo, gelo ande Grecia, me rodem ande lesko lil, ande leski pušti, kaj arakhlem kă vo ande Grecia maladea le Romen, ando than kaj bušol Egipt Minor. Deci, kotar avel e konfuzia. Sas ande Grecia ăk diz, da? Kaj ăk foro kaj bušolas, ăk thanoro bušolas kato them Egipt Minor, the Little Egypt. Mišto, akana savorengă le manušengă kaj bešenas ote, phenenas lengă Egyptians. Kotar avel o anav Gypsy. Normalno, so ande engleza Egyptians. Kă ande greaka, ande grečikani gyps, gifta. Giftune, na? Šaj phenes mange so tu gindos, katar aven e Rom? Me čačes pala so phenel, pala so sikjarel ame amari romani čhib, me pateav kă le Rom si hindikane čače manuša. Ame das duma purani, thaj nevi ande sa jekh vaht, romani, hindikani čhib. Deci si hindi so das duma. Phenes ande romani dža, ande hindi phendol pe dža, ande romani phendol pe sikjo, ande hindi phendol pe sikho. Lekha ande hindi, lekha ande romani, dža sou ande romani, sou dža ande hindi. Haj si but, but alava, me gindem pa 1000 alava romane. Haj me arakhlem sa e gramatika. Maj but phendea pe o paspatika, 1855, kana gelo ande Konstantinopol, žanen savore kă maladea le Romen, haj ašundea le dindoj duma, kadea pakjalas vo, dopaš grečikane, dopaš grečikane. Sa kodola alava, le grečikane alava kaj phendol pe kă si pa 250, opral 250, me gindem opral 200 ande l čhibea la indiakja. So phenen akana, maj bešline le Rom ando Bizantium? Deci, kana me anav tumenge e bibliografia muro lil, le vastesa le Devlesko, kamav te ankalavav les, te printisarav les o berš kaj avel. Haj si te dikhen o sikavimos, bibliografia, me grabardem pa 3000, 3000 lila pe romani, pe hindi, pe romane čhibea. Sostar tu gindos kaj godo so exemplo las le Marcel Courthiade, gola fakte, gola studii so kerdas, sostar tu gindos kaj godo naj čače, trubul te džanas vi amen? Te anda leski sikjarlin, leski school, phenel kadea kă le Rom, le Căldărari, den duma bangãs romane. Haj si šutine avri anda e istoria le Romengi. Phenen kă le sufikse, o sufikso imos, o imata, si lino greciata. Me kana phenav tumenge kă kadala avena indiate. Haj me sikavav tumenge vi ande save čhibea. Me arakhlem kă vi o alav kokalo, kaj pakjal pe kă si greciatar, vo si ande hindi. Del pe duma kokalo phendol pe. Ande efta čhibea indiakã, phendol pe kokalo ko kokalo. Tume žanen kadea buki? Ja, džanas, ašundam but e vitalne amare truposke, vaj ke amaro statuso si, ašunas kaj vi von phenen sa jekh, godo romani čhib avel katar o sanskrit. Numa džanes so mangem te pučav tu, godo interesantno so phendan amenge akanak. Ani India si but, but šel vaj milja diferentne grupe, manuša, nacije save train. O pučipe si vađe gade putardo, si teorie, me či phenav kaj naj džanipe si, ali panda vađe či džanas čačimastar katar savi vica goja so sas agothe romani avaz. Hačares ma? Me pateav pe romani, pale romani čhib, ka me sam do. Anda e grupa le dome. Čačes. Vi vo phenel godo Marcel Courthiade. Da, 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 numa kă vo phenel kă e romani čhib biandili ande Grecia. Me phenav kă voi biandili sar das la ame duma, verver grupe, biandili ande India, ande verver thana, thema, čhibea la indiake. Maškar avere čhibea la indiake. Akere so phenav. Deci e romani čhib saore dialektonca, voi biandili ande India, na ande Grecia, sar phenel o Courthiade. Kadea si o ververimos, e diferența maškar mande thaj vo. Cã me acãla džanau cã scavau thaj ašundau sar ãc dzilo. Cana si plano, thaj sar tu ca keres prezentația goja studia so tu kerdan e romenge? Păi, ma me acana te phenau rinjarau o lilo român, te cãrau le, bučes šugar, vazdino, te strafinel taro kham, te na phenen le gadže, dikh o Romo dilo cãrdea doša, te na phenen cã ramosardem doša les, hai me camau, hai pacheau, hai ajucãrau o bãrš cai avel, caring angla o milai, angla o milai te ancalavau les, hai te cãrau vic sajto internetosco, prezentisarau energia, hai tume romalen našti te zumaven, dikhena, perel tumengã mišto, či perel tumengã mišto, tumaro pacheimos tumaro, me 20 bãrš, phendem cã bilavdem muro ternimos ando rodimos cadava, pharo sas, arãsdem co agor, pala codea či džanau so mai cãrava. Nais tuke, Marian Kirpač, kaj sanas amensa ando Radio Romano, aj phendan če gindura pa romenghi historia, aj pa čiri studia.